Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Shalom amang inang, selamat pagi, salam parhorasan, selamat hari Minggu Invocavit. Kita sudah memasuki Minggu Invocavit, amang inang. Tetaplah berdoa syafaat, memuji Tuhan. Dan kita sudah memasuki minggu-minggu sengsara. Mari tetap setia merenungkan pengorbanan Kristus Yesus Tuhan kita. Sebelumnya, amang inang, kami mohon maaf karena membuat video ini apa adanya, karena kami sedang dalam kondisi tidak sehat, sedang sakit karena mengalami insiden kecil yang mengharuskan kami harus berobat, dan sekarang kami berada di Tiga Panah pada saat membuat video ini. Bapak Ibu Saudara-saudara, tetaplah saling mendoakan supaya kiranya kita tetap senantiasa dalam penyertaan kasih Tuhan. Angka dongan na hinaholongan, hata ni Tuhanta di hita di Minggu na gok las ni roha sadari on, Psalmen 25 ayat 1 sahat tu 10. Ende sian si Daud. Ho do ale Jahowa dihalungunhon rohangku. Ale Debatangku, marhaposan tu Ho do ahu. Unang tung paila ahu, asa unang marsuraksurak angka musungku mida ahu. Ndang tahe tagamon tarurak sude angka na manghaposi Ho. Sai maila do sogot angka pangose so ada alana. Ale Jahowa, sai pabotohon ma tu ahu angka dalanmu, jala ajarhon tu ahu angka bogasmu. Sai togutogu ma ahu tu bagasan hasintonganmu, jala ajari ahu. Ai Ho do Debata ni hatuaonku, Ho do na huhaposi ganup ari. Sai ingot ma, ale Jahowa, angka denggan ni basam dohot asi ni roham. Ai sian na robi do angka i. Sai unang paingotingot angka dosa ni haposoonku dohot pangalaosionku. Sai ingot ma ahu, ale Jahowa, hombar tu asi ni roham, ala ni denggan ni basam. Pardenggan basa jala na bonar do Jahowa. Ala ni dipodahon do dalan na tigor i tu angka pardosa. Diparnonohon do uhum tu angka na dangol, jala diajarhon dalanna tu angka na tarjepol. Asi ni roha dohot hasintongan do sude dalan ni Jahowa di angka na mangaradoti padanna dohot angka panindangionna. Demikian firman Tuhan. Amang inang, sebuah kesaksian yang luar biasa yang disaksikan oleh pemazmur, dalam hal ini Raja David. Kita tahu Raja Daud, raja yang tersohor dalam Perjanjian Lama, seorang raja yang diurapi oleh Tuhan. Namun, dalam perjalanan hidupnya, walaupun dia adalah raja yang dipilih, diurapi oleh Tuhan itu sendiri, dia tidak terlepas dari banyaknya pergumulan, banyaknya tantangan, dan juga dia tidak terlepas dari yang namanya dosa. Hamu angka amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, angka aha do na naeng sihangoluhononta marhite panindangion ni Raja David di Minggu sadari on? Na parjolo, Ho do ale Jahowa dihalungunhon rohangku. Amang inang, molo didok dihalungunhon, dirindukan, dinanti-nantikan. Oleh sebab itu, marilah kita senantiasa sebagai orang yang percaya kepada Yesus Kristus, kita senantiasa merindukan kasih Tuhan dalam kehidupan kita. Hea do ra hita malungun, malungun hita tu natuatuanta. Kita merindukan orang tua kita, sahabat kita, orang-orang yang kita kasihi. Maka, sebagaimana kita merindukan orang yang kita kasihi, demikianlah kiranya kerinduan kita kepada Tuhan harus lebih besar, lebih menonjol sebagai orang-orang yang percaya kepada Kristus. Dan di teks ini, Raja Daud membuat suatu alasan kenapa dia sangat manghalungunhon, kenapa Raja Daud sangat merindukan Tuhan dalam kehidupannya. Alasan yang pertama, amang inang, karena Raja Daud tahu pasti benar bahwa Tuhan tidak akan membiarkan orang-orang yang percaya kepada-Nya itu tarurak, maila, dan lain sebagainya. Ndang tagamon tarurak sude angka na manghaposi Ho. Inilah alasan kenapa Raja David merindukan Tuhan dalam hidupnya. Karena dia tahu orang yang percaya, orang yang berharap hanya kepada Tuhan, tidak akan dibiarkan Tuhan jatuh ke dalam banyak cobaan. Dia tidak akan dibiarkan dicemooh oleh para musuh-musuhnya. Dan kita tahu bagaimana Tuhan senantiasa melindungi, menyertai, dan menunjukkan kasih-Nya dalam perjalanan kehidupan Raja Daud. Dia ditolong, dia dibantu, dan dia dibimbing. Dan yang terutama, ketika Daud jatuh ke dalam dosa, Tuhan tetap menunjukkan kasih setia-Nya. Dia tidak dihukum sampai selama-lamanya, tetapi Daud juga beroleh kasih setia di hadapan Tuhan. Amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, na paduahon, di panindangion ni Raja Daud di turpuk on, dipangido do asa sai dipabotohon Jahowa dalanna tu ibana. Topik minggu kita hari ini, Tuhan menunjukkan jalan kepadaku. Jahowa pabotohon angka dalanna. Nah, angka dia do dalan ni Jahowa, amang inang, yang ditunjukkan kepada kita? Yaitu di ayat 10 dengan jelas dikatakan, asi ni roha dohot hasintongan do sude dalan ni Jahowa di angka na mangaradoti padanna. Dalam bahasa Indonesia, segala jalan Tuhan adalah kasih setia dan kebenaran bagi orang yang berpegang pada perjanjian-Nya dan peringatan-peringatan-Nya. On ma dalan ni Jahowa na naeng sihangoluhononta di bagasan parngoluonta sinuaeng. Asi ni roha. Nah, amang inang, asi ni roha. Nangkiningan nunga hudokkon hami, nang di bagasan hadosaon ni si Daud pe, dipatuduhon Debata do asi ni rohana tu ibana. Nah, dalam epistel di minggu sadari on, dipatuduhon do tu hita aha asi ni roha i. Si Bartimeus, amang inang, ya, si Bartimeus anak ni si Timeus, ya, dapotan asi ni roha sian Tuhan Jesus Kristus. Dipamalum do ibana sian parsahitonna, yang tadinya dia tidak melihat, dia melihat. Didok do disi, laho ma ho dipangolu haporseaonmi do ho, jala mamintor marnida ma matana, laos diihuthon ma Jesus di sidalananna i. Nah, amang inang, kita diajak untuk menghidupi kasih setia dan kebenaran. Jalan Tuhan yang tidak bisa ditawar-tawar. Oleh sebab itu, kita sebagai orang yang percaya kepada Kristus haruslah senantiasa hidup dalam kasih setia. Asi rohanta tu angka donganta, asi rohanta tu angka na humaliang hita. Tapatuduhon asi ni roha ni Debata marhite hita na sai tongtong marasi ni roha tu angka hombarta, tu angka na adong di na humaliang hita. Nah, alai na rumingkot, amang inang, asi ni roha dohot hasintongan i ndang naeng holan patuduhononta. Dalan ni Jahowa, ya, dalan ni Jahowa na dipatuduhon tu hita i ma asi ni roha i, naeng siihuthononta do i. Sebagaimana Bartimeus, setelah dia melihat, setelah dia melihat, setelah dia beroleh kesembuhan daripada Tuhan. Dengan jelas dikatakan, amang inang, kalau dalam bahasa Indonesia, pada saat itu juga melihatlah ia, lalu ia mengikuti Yesus dalam perjalanannya. Dia mengikuti Yesus setelah dia melihat kasih setia itu. Nang hita pe antong, amang inang, tapatuduhon ma i di pardalanan ni ngolunta. Taihuthon ma asi ni roha i. Molo pe adong angka na humurang di na humaliang hita, naeng hita marpamuati rohanta. Molo adong pe na hurang denggan, naeng tapauli i, asa tarida hasintongan na sian Tuhan Jesus di angka, ya, na tapauliuli nangkiningan. Amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Asi ni roha itu, kasih setia itu, sesuatu hal yang bisa kita pahami kalau kita sendiri mau melakukannya. Aha do asi ni roha? Asi ni roha i ma na boi tahangoluhon. Jala ingkon tahangoluhon do asa boi taantusi aha lapatan ni asi ni roha i. Ndang mungkin boi taantusi asi ni roha molo so olo hita manelesehon hahurangan ni donganta. Tidak akan mungkin kita memahami kasih setia, kasih anugerah, Kalau kita sendiri pun tidak mau memaafkan, tidak mau melupakan kesalahan orang-orang yang ada di sekitar kita. Sebagaimana Tuhan telah melupakan kesalahan-kesalahan kita. Songon pandok ni Raja Daud, sai unang paingotingot dosa ni haposoonku. Demikianlah kiranya kita dalam kehidupan kita sebagai orang yang mengaku percaya kepada Kristus Yesus. Amang inang, dipasupasu Tuhanta ma hamu saluhutna, malum angka sahit tarapul arsak ni roha, diparrohai hamu na marlas ni roha, amanami, inanami, naung matua naung suda gogo, Tuhanta na marorot daging nang tondimuna. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan. Jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna, ias so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.